kwa maombi, muzishe kwa maombi, muzidi kwa maombi. Mukiwa na afya nzuri, mukiwa na afya mbaya, mukiwa nayo furaha, mukiwa nayo huzuni, mukiwa na afya nzuri, mukiwa na afya mbaya, mukiwa nayo furaha, mukiwa nayo huzuni. Twawaomba washiriki, twawaomba washiriki, mukishe kwa maombi, muzidi kwa maombi, mukishe kwa maombi, muzidi kwa maombi. Mukiwa na afya nzuri, mukiwa na afya mbaya, mukiwa nayo furaha, mukiwa nayo huzuni, mukiwa na afya nzuri, mukiwa na afya mbaya, mukiwa nayo furaha, mukiwa nayo huzuni.
Sio vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu wetu aliyetamka hayo, Bwana Mungu wetu aliyetamka hayo. Bwana Mungu akasema, sio vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu wetu aliyetamka hayo, Bwana Mungu wetu aliyetamka hayo. Kwa hivyo mwanamume atamuacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, na watakuwa mwili mmoja. Kwa hivyo mwanamume atamuacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, na watakuwa mwili mmoja. Bwana harusi ni furaha iliyoje kumuona huyu bibi harusi. Mpendane, msitengane, jina la Mungu wetu litukuzwe. Nawe mwanadamu ueshikilie hayo, nawe mwanadamu ueshikilie hayo. Bwana harusi ni furaha iliyoje kumuona huyu bibi harusi. Mpendane, msitengane, jina la Mungu wetu litukuzwe. Nawe mwanadamu ueshikilie hayo, nawe mwanadamu ueshikilie hayo. Kwa hivyo mwanamume atamuacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, na watakuwa mwili mmoja. Kwa hivyo mwanamume atamuacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, na watakuwa mwili mmoja. Kwa hivyo mwanamume atamuacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, na watakuwa mwili mmoja. Kwa hivyo mwanamume atamuacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, na watakuwa
Basi minta banjwa baligelia na inda bategereri ne maro bengi ekaroma na twanjire twa soira somoro buli bwanje tamono omoro belio wechi amate cheito nora soira sembeo oyokara tuno moradi maranga nero soira sembe abana banyasaye na bakwani weire mwensi mbiyamore biamono Nyasaye no muyotole ndire kure chumelia nanda otole tilit kulindelia ala ya Jumapili asema rawa bengi yamne ya sama fundisha to kugera butambe emero beli yabere kure mambe wikabono nemero beli miya twanyora mangana maya matera mafundisho awao asipidi bya etire biyamane kera mwabira bategeli abaya nabono umoro byo soilo limwaje temono omoro byo kwanere wechi amate chito family life nora soira sembeo bono na banyu wete mbakwanie na bakwanirigo na hende mbatevinga karibu sana bono kawaida otogo sabatumanya kuchaka to saba sobuamo tato itonya sauri iguru ayebuko bwoko nene litanga nimbiyamo naso gotwanjira wikari tukuria rero nense yabona maragorta na wika amangana maya kwani kurema mbia semero bili yao na bono kurwa iga Voice of Victoria TV ne radio amoro bili ochiro muyama fundisho chinga cheito nyasaye twasabira omonne kuranje otomo mwiko moje no twegiri mlenka tokorore tuwanje togoitabe tonjore litomenya munoga neti munenka tochogikero gotore komanene bono twegeria abaguri baito na abana muna turama bono tuyariga nigo tegerera sai tuigwa yara yao kobwa mono muna turina abana isiko bono na abaibuli no turama na abana twegeria abaibuli baito muna bakuira abana ruse yengima tari ruse yoka yeso kuno kwandi kurase kitabu kya bene nga twegeria abana baito tubarunge biya igo twabakonyire mana twakubuli kuranje okwana mona intu wega twakora asi Yesu Kristo yo motolito amen abana banyasaye omoro buli osoira sembeo nechi amate chito gose obwamata asenka egesongo family life bono ditkolia lero nabanyu wetembate ingesa Jumapili yaeta otua kwaneta mangana manene igorio muntu ko musaja tokarajita epichaba saja tokarajita epichaba kungu ngakwana lenusu tukaiwana nanga lili muambwa nkwanira basaja leti ndiko kwanira basaja lero ngokwanira nada waziri okwana abaiboli in short lero ngokwanira mwanje tosange na abana bono abana bajire rusa no balisiko nabona atabitinga maranga koranje twagosoroire kwaniranga abana muna balisike rusa na abaiboli anda maene ine remeremo tuwende gokora matuka to na abana isiko yasa otole ndira abana baito biya muna barenga ali school kero monta asale gosoma bafungire bajire mai wiki ene yakabere guchikoera batole ko moisiko bono lero turakwana mangana manene lingana linene digo kwana ego yemirimo ya baibuli asabana isiko muna balesiko emirimo ya baibuli asabana mate nkwegera nitole abagaka no mole abatata babana iso mwana aba mama no mole ngino mwana na abana no bale abana bali abakebisini abagati nabali abanene abuna abana bakorukwa na ubone bategereta mangana ya maranga ukwana kurwa negene no tora mu mwensi asenjere yo gotogo chaka so gwa moiga emere monere abaibuli baganeri gokora na abana muna balisiko konya abaibuli bale boka isiko musaja no mukungu boka wana abana bajire rusa mata okotari kurandio ana mafundisho bono tole amafundisha ya na mafundisho akora une Biblia omobole omoganda dinga maranga ekiboko geta koirana
njika siko mwali chiwe kiagera wonjuwete keirane ko eserikali teranja ngama tebisabo kongu eserikali nande itabelira ne kiagera nero ya kanti keboko eserikali nande kina kieke ne kiagera munyulete Kenya naye ya motole munyulete muna batangase tenga muntu tawase wako mwana tali wako bagaji koyuli ngane ebya abana bakawoka sana paka bana bagogetenga mwana tali wako abana banyasaye abana abange bagatwara omutu oseba batwarira omutu oikereke wango tosingo barongei ekeboko kare yane kialengi kiamana mono omwana amanyete ngogosa bakandi ekeboko naende omoboli gakaire omwana ekeboko asiri gosorire naende atara mo ekeboko komatebi yale yakora amagosa aye abana banyasaye ono morani maranga moruka ya pasta maranga ngoigo buya kero kondo ka pasta anda maene pasta ondo ke evangelist munaliri kirabu biyamono oyo no mwalimu odire na abana emyaka 40 years plus bako retire oyo no mwalimu ando moyiboli obwata abana abatokwegera bako mukungu arayo omuguru kusabete amangana to kwegera na mangana alebo ale moyo oroche omanyete ingaki ya muno moyiboli amangana ya to kwegera bono tale ngo amange garenga make na ndalebo otali komenta otali korusi abana banyasaye sa tata go teba ngaronge yo mwana toli no mwana ekeboko yani ngo discipline yo mwana maita abana bane ntegerera tali go muraba be mwensi yaya mbake baraba be bali ababe na ubako gereke boko kya bugulibwa na eto base ko mugwekana amalika nya sana atete ngo mwana te geriko agwe keboko omwana tali yo yada ngaronge yo mwana discipline your child maraga muke bana ko sama mangana ira kin ko sama kitabu yikuru kwa merenganyo ebungo ne biki okwane yikuronge yo mwana tigaso ameka motwigire emerengani 10 emerengani 29 ocha gereke mo ya 17 ekitabu kiemerengani o 29 ekebo ya 17 bana banyasaye ebibile nyasaye ukwanaiga malika macheno ukwanaiga ronge yo mwana omumura so mweseke elena koletero gutimuka ni gara lento musasuko omonge asenkora yao ronge ya dinata to bikurwa ronge ya egesonga denga discipline your child and they will give you peace. You will bring light to your soul. They will bring light to your soul. Discipline your child. Ege songo. Ege usiya teba. Ronge yo mwano o. Ege swahili. Osa soma. Nsa gonjore kera seko teba. Tiki buatia. Murekepishe mtoto. Ama rekepisheni mtoto. Ama umuonye. Abana bane na itira butware go togonyerugo tukabe kuburunge tukaronge iwa tukababantu na ino abama tukaya nonya digital yabayirire nonya mangane nsa manga mageni akira mageni yabayirire no mukwa meteime mutakire muronge iwu bwana mwachire rusa maranga wo erusa no toja kwera abana iboko yaya eruso okwegeri murabonto okwegera erusa gokorongei murabona okorongei yoyo ababoli bali montegerete mondigerete imnamba roche mukaransta bwa ya na abane muna motegerete radio abana ba omulo bwate babere batatu oyo mobere bato bane batano 10 no bamaete kero oyo mumuna bali no maete omwana o kero omwana etabiyae naro okoli ngora naro okoli bwangu naro omwenenu naro otari mwenu okoibwera naro omwoba nali nyali soteki
Omwana naro bwato bare mubongo bwo muntu abanene. Omwana naro ta gosenga kokpakanda de ngaka banol. Na chego gwak ngak ngo ti de chego gwak. Onga ke chego gwak. Abana mpale bayibole njira yeto okumi. Gokwana muno mwali ba muno moyibole. Njira ndi na abana chitaye buchi nyinge. Abana mpale chi pretender. Pretending aro omwana omuyapi. Akine ke babo. Omwana aro wakara muno musyo bali mo ya bita koraiga. Akina maite genta okora. Omwana aro weso kenjira gete atake to mache kyo mogoli ngaki weso kaiga. Omwana aro romo chege. Yani akana abana bando omusunire kale. Ochegire omwana omusunire kale olere kale. Abana bwe kerenjengo swami kona identify omwana romo chege grasi monko murushana mukansi abieka. Ana we chege bieka. Ana we suna bieka. Egawo kansi ukando ta disturb abanda mwana mwawo survive. Especially bidebike. Omwana aro maite yawo kora. Lakini hata kitata ebigu. Omwana naro ngainire otakire otenga ki esibyo mobile. Sibichianga. So ali ikoruga. Yando lise ngombe. Emeremo. Omwana ameta okora. Lakini hata kitara akira. Usina hata ebigu. Nitata ebiri gara ire. Ngakyo. Yadi gaki abana bantari bobe. Omobuli ogende mugondo. Okale konda. Otonde bituma. Oikaransite isiko. Okoletera. Oikaransite. Dikote mama biona sokati bituma nyakoro moiseka mnoketinga. Kasi obosita mokonye. Omwana mumura ya iso ni bengombe. Na boyerigereti. Tori naacha ko yichinji. Tori naacha ko yamaje. Chimbo cha kalero oche mate mbule ko rumu. Tori naacha ko mnako chirata. Abana bana muri skeru gusari ngo kwana. Abajiseje abange bajire mepira. Chiseje abando one bakale para mbiri. Chiseje bona abana abanga agongene ngane kwaya gocha ole para. Ndubuna ba city echikambi jigendere. Lero chimapiri amane chikambi chigo chaka lero. Abagendi bono bagocha. Omwana tebanga twate twasa tuchigo tuchikware gani abagendi tuchikwabuse kambi. Zikorose kambi aina maya lakini taigo choge ndi mtu biaye pole. Omwana nale nge kambi ko yara teigoro. Oyi bana gocha mairi. Omwana nale na tatebi wera manepi iga kolega siria meta okora muna bangire butambe. Oyi no mwana ombia. Bona marangara njo kwanira lerengo kwanira emerimo yabo ibuli asabana. Parental role. Eto kwegera maiko bali bamwagezi. Linga liko lukunga parental role, malita yabe parental na role aina malita yabe. Krenu kutayaye bwate meaning yae. Ekero murande yo mari kutugiria mangana ya kangokya. Na inje kaya likanga ya menta. Egetabu ketwa so menga onge yo mwana. O Elena na kolentero mutimoka. Ni gara lento musaso ko munga senkora yao muibuli. O se koronge yo mwana, muri akibako tu ale peaceful mind. Why? Tuwa tiri no ko gamba. Why? Tureko na kurangiri mwana obyobi. Why? Ekyaro murongeti etamutebo gaye bwatero mutu. Abe muri abangiri mwagara abana basalika. Marangari ko ngote abana basereka naborocho mwana ogosire turiko morongei naborocho mwana bawe soka turiko morongei ngacyange jine chimbe koko leterajire naborocho mwana ole gawo tarabobe turiko morongei ngesabu wasoire nembe timati osomo ko boba kusomo ko ubiyanga tigana era kina atare ne sabu yendanga ine ya tago ntigira abana bagutaraboka ya tago ntigira abana utaraboka bayibuli. Lero nkwegera tura mangana ogwenda gokora muno mwibuli asenka onkonyera abana umuri ko moisikabo ebuku yo mugusi ke muntu isana isate ke bungu kya gatano
Yeote gambiro muya to gambiro mobe. Ose ko gambiro mobe nguru kwe malire. Ine buyo mugusi. Tariye kanisa. Yani ngo mugusi agateba nga ose ko cyandikira omwana ko gambiro omwana utari koyu. Womete omuntu pa. Ulio utoke tabu kia merengano 29. Ikibakange some. Ando moiko igoro. Emerengano 29. Ni wade kibuki omwana ngo kwanira. Emerengano 29 kibunge kamo. Igego tewa igase kigusi. Omonto okona gukura butamba sokorongeiwa. Kolenda okong'ebi goti. Oinasirwe mubasukano tago konyo. Ekineke gusia abana bane nabo ibuli montegerete. Ege songo yateba ekana banda basombole ege songo goteba iga. If you get more stubborn every time you are corrected, one day you will be crushed and never recover. Ekineke songo good news bible. Na eso ame buku yao. If you become more stubborn every time you are corrected, abana bane ekineke songo mokembanyito. One day you will be crushed beyond recovery. Omwana okona korongo akabeiga beka cyanga buya tara buya ragera buya soma buya esike tigesa abwe yembe tiyakonyo amarwa yakonya sole omwana oyacha konyora bokongu boiro bogima bwa bwensi eitanya ro kimwe moira kwe anywa maru osenya sole moitakwe kusa amaru ayanyo nya sole ajo kare nteke babu atwa gundere sel akwe kose bna nya sole ria maru chise gimna ko ruana akwa osiri obogima ama so maera irenchera aina malika ya sa kwa na bana nigende de montegerret that if you become more stubborn every time you are corrected ayana recho minta okura buira marango mubwate siri recho nyarutongo baba how are you sa mokonyi ngono kugena kejo minto mbiyamo nyasa mbiyamo kwani musacho iyo kwani abantu baburange siri na Italia kandi kambia igoro yaira kwani omulisi onso tigabo mulisi ichoe bawo mulisi waro bankwani paka abwogo lyo bankwani omwana okuna korongi ungaya mbobole echoke esabu ene mbole bwomyo mutuke kibona onte this is my time obe ama tukali amakoro tali arabona abana amaliko na wanje temno musange enjoy your youth malikata enjoy your youth while you are still young before those more days comes when you have no time to enjoy. Egine gesonge bukwe kukwana okero busayibu wao. Okera chinga kicho busayibu wao lakini amatukali amabata razo. No ile libaka. Lakini yamanya kuruwe caution, a warning. Olende. But be careful. Aso gutara kwao, so kuragera kwao, aso gwesiko kwao, aso wachenu wao, aso ragendo wao, mangana ina bakwanire. Ontiganso asa mangana ya bayibuli. Mwebuli nale galia ogalira mwana yako agwete school. Mwebuli nale ali ondigerete ontegerete muno lia moroja. Ogalira omwana oye otigere school. Nyaruka yae ka morito kanyoro mwana gati. Mwebuli nale galia ogalira mwana yakwa bakatindeka. Eliete le parental role no no tolere ronga emeremo ya bayibuli ne liye no marangalere. Elinde wiki goja tumanye ukwana tata bwo mwana oyo totabuki na mama bwo mwana oyo totabuki wiki elinde bawo chikoigorera tukwane weisem tujo kwana nga how to study ngaki abana bete ko soma begere ko soma abana bana ntegerera na bayibuli integerera bono ndate go chakera amangana ya bayibuli muna babwena te kolenda abana na kuborokerera chireri kyonsi pikenye ngimambaka chitivi gochi kona ukura ngaki abayiboli kumole na abana isiko
boro kererie basemie na ba oba gambire kuruka erindo mwana gako ndi school yatoka kuruka na gampeire na iro basemi na kwerenda taso isabu yembe ekiko cyanda serikali abuantu nie ngombo chiko muruselimi ni obole mo chiko mo chiwaka ne pieden abana banyasaya mwana kora bane bikone bya abana bakore bizani twarangire muna abayibuli maye to mubuli uri aye utagambire tyo mwana oyo igabe burunge ama NP ligoso likoba naye ukurangeri bunga umwana ogosire to kwebacha to konyara gukana ekyaro umwana oyo enda ne yawo maranga kwanira lende parental role emirimo ya Bible. Number 1, provide the child with the basic needs. Mubuli ontegere to direct ya. Provide basic needs. Provide your child with the basic needs. I make sure umwana biribiga neiri bya mana bitatu na bibuate no moete. Okay. Sound check. Wako mboni maranga ono racha kora igo. No me tenga mandao kwa number ozembayo. Tiango nda abantu batano boka. Riba gaba kesimi. Erinde menga na otoramo. Thank you mbiamo na my brother soko ngilinga. Na radio se kontenga sound check. Dandara checking nturamo gos. Na cha kalio kantoramo osenturamo. Tisi meja banta batanga ni batano. No anyensa ba igaba 10. Bwango 07 enamba ye radio ibon oyo igole te radio ayo ukona kulisi radio ngombe yae gali oyo gwate radio aya tumie nambe 07 36 878765 ngirole radio 0736 878765 na radio to tumia botam na le to tumie te igor aya to go che TV tumia ne 0727 834 311. Waigo otumie 0784 149572. Ngirole ase radio 0736 878765. Mao yotanga ni waka. Very good. Aro voice of victory. Tianda asentoramo. Ya mobuto keira na tu akyo korora. Andon si asura eteme ya onga nesoe. Manyenga na oturamo nda igubu ya san. Aro voice of victory. Ai. Na wajiko na koro kiganga tia soire. Lakini chiko butoka. Network maybe. Aetema buyamona data soko ngilkwe se menstiringa kara checking abantu ntoramo chiamesire bira lakini batari kokwana dangunda iwalo voice of victory. Yes my brother, I'm okay, I'm good. What about you? I'm also doing good. Who is this and from where? You're talking to Omwana Boda Chimbuche kutoka Nyakongo Kebirigo County. My brother Chimbuche Mbiole amangana iro to na ule otoramo Chimbuche chiana. Lero to what a parental role na kuma represent immediately. Thank you very much Chimbuche. Agange simiando se asolju no otoramo. Agang the first 10 alinga motorama ene bol. Aro voice of victory. Whoa. Yongo bwata chion sinde TV ne redia yiwa akire nguruarari. Na re ingo bwata bino okwana iga ye redia na re yu. Nga jokoro kutata. Whoa. Ya chine ga bia sana ngo check in assembly in the studio. Evan. Na igule nga motole, na igule otoramo bia sana. Hello voice of victory. Voice of victory. Yes please my brother holding on adengo roi. Nevi no maji biole. Na yo ga kurwe. Very good. Kurukeroka na otoramo. Thank you very much. Yongo na wanta imolenga na otoramo. The first 10 ama NP. Aro voice of victory.
Wow. Magambi ele kweta munjiri. Amina sana leo tole parento roll. Amina sana leo tole mirimo yabo ibumna bana bali skota semani. Amina tata mbia mono sana to munjiri. Thank you very much. Na igulenga motoreka ni kyoman. Aka ngesi ya ontenga maranga no toramo. Aro Voice of Victory. Lero yo na ni ngokorwai. Rane wate miren biya mono ya soire. Kero cambiere. La igule no tramo my brother Nelson. Biya mono. Very good. Kurukaroka no tramo. Kuna komanya balenga motole sound check yeto mbiere. Ama ene pina balenga motole. Tramo biya pi. Hello Voice of Victory. Hello Voice of Victory. Awa muwarte ne otara kwa. Hello Voice of Victory. Yabuto kire yabuto kase ngencho ene tu wagimno korora. Igomna mona waka yana linga motole aka ngeni na pene 0727 834 311 ando ake yende 0736 8765. Aro Voice of Victory. Voice of Victory. Oyo ningo na dengo ruai. Oringa waka kwa machoge. Bomba choge ime. Umwana mto machoge nene machoge chache kose bravo. Ya bravo. Akikwaro kwa. Igongo kurosi mora. Na wamba tegerete tore igora ya pareto rol. Na igulenga motoro mwana mto kuri machoge. Thank you very much. Machoge mabu keroka nyamira muino kila senyu gete bononga motore. Na igule bia turamo kapisa. Aro Voice of Victory. Yamobuto keire eri na batebi yale 0727 834 311 yaro yake na yake togenda mango. Hello Voice of Victory. Wow. Boirango bwa mate. Gachuba yitombiere. Very good. Kachuba yitom kwani ando bagachuba abo. Batenga marango bakwa nocha abo mota. Ngwani abantu ba mota omasereti obo agende kirango obo ndie kyo muro minto bakwani bonse paka magogo mumbu. Utire urali kwani mulisi omwenga kurwali urange na kirango. Very good. Kurabuga chuba. Kikero abantu banyasa bagoga smart. Ba na lenga motor. Aro Voice of Victory. Aro Voice of Victory. Alo Voice of Victory. Alo Voice of Victory. No ayo ningo nane korwai. Dio barambiere nduyan. Mbia mwakora matanga abo mulibwo mushimi woito. Muswati mwabo mo MC ito Steve Alika. Mwageni abageni biya mukageni yonde matengi biya sana. God bless you. No mo na net ya. Mongera anko nyugunga ne kena wonte na tegere. Ayali na tu waire. Ekena ndio barone. You know Toramo, thank you very much. God bless you. Thank you so much. Bono mo isani. Doje ngwa na igule ngamotole sound check yote isani rega. Bon. Isani rega iga banta mwage simbu ya buli. Doje mora wocho woka. Aro Voice of Victory wa maelio. The Voice of Victory no wa. Waire biya ba we ningo na dengo ruwai. Kurukeroka se itro guru. Amagana ikira. No tole ka mama kabisa. Very good. Mo kuneke minoro bono. Na go kire na otoramo. Toramo kapisa.
na wangire turamo kapesa muna kisa jiro mokombeka biya bo mwambekire biya kana ali biya nyasaba bwatesie abande ndere to ko chake bya to ko biya mwabera usani wana baya mwambekire mo smart bono tiga tuja kwegera bono mo aga sim tuja ka bono kwegera nata kanja kirika 15 tu turagenda bono kwegera bono emirimo ya Bible yeruse yenereri emirimo ya Bible yeruse yenereri maranga batebirende nambe yemo ikirani abana magani abali atakeira tamanene magani kya maranga basic needs ikinege songo ke okwana ego ya basic needs yani ikigeka ne iria sabana aro voice of victory kyara kwa chande kiramono aro voice of victory aro voice of victory na akobwatire okorana babwatete tatiga bono gacho barake tianda atolegera tomenye kwana aya number 2 accept the child's strength and weakness mwebodi ono ntegerete omwana oyo accept his or her weakness omwana oyo na bwato bworogete nandi nasinara kunyara and the strength and weakness omwana oyo asinara kunyara nandi asinara tari kunyara sisi mjoji na tabatuno kubwa tokendaye alo voice of victory waire biya babo ni unane goroi Naomi Kirwanda mbiyere na igule nga motor kuru Kirwanda na umiominto emerengani renga 20 verses 1 nele inasoma Biamo na umiominto asoko msegeta seke bunge. Thank you very much. Na igule nga motor kuru Kirwanda sune kamata abunchali omwana ayo mwebuli ontegerete omwana sorry omwana oyo no mumaete byamono abo yomo babe batanu munateba oba maete byamono bas take your time baire munabale basabere ba advice nandi bale meneli baikange no maete bokong yani no maete omwana omunaro mokongwangana nandi munaro omwora ngana sigete mbale batari gwata mogondo lakini baegasi isiko na wamine tigo mbale banje tegasi ya mogondo ya isiko tamanyiti mbale banje tegasi yons mnabona ale rusa asaini abane gas bono gaki ya gwaka isim tatolegera gaki nandi mogenda tawaka nda gwato bebe kada sakorra bobe nada ka multiga tolegera alo voice of victory alo voice of victory Alo voice of victory. Gacho bwata nandi bweba. Bono mo aka gaki tia toregera. Abana bali obwata abayiboli. Amane pido omanyete byamono. Bone gento kiro. Noko baira muna bali. Alisa kora byamo beko. Onye ganje tegasi anyomba moe. Abali bande baire mugondo. Nandi bateye muna muri nyomba abana bane batano. Oyo yatandi oyo iga ngora oyiga kolega singi nandi kwase notana kwana ngoyo sikanjete parase kwanga bantu baberesiko batei ngoyo ayaberesiko galende bintu galende bitu machiko konjire lende bichuchu lende morte gonga aya so echaime ayamno kabaka rote amatobolin banka bane ruse tako tiga bana bale free gobosa yani bagenda gutara busa muna leta p yate ne to provide is for accept the child is strength and weakness. Accept. Parento. Airikerieta parento. Ror. To check to a P stands for provide the child with the basic needs. As a parento stands for accept the child's strength and weakness. O moi body ancha munobano yoari. Na kwa mnyona tenya saga kwa mwancha munale igo mwire munale igo mwegere masome musabere masemi. To mogikianie gentatari como chandor ama NP R stands for recognize and stimulate the child's abilities. Aribonera gote viene aquí recognize and stimulate
Ari a minute ga recognize ko bwate batano manya kiro mwana ke ukiae isi ko bala baiboli kai nara ingo gotebya onye nkwano komanya omwana obya wikabale bono na gotebya bono bamanye ega geri ya corona nyasaga chikulire abaiboli abambura babwata abana lakini bamaiti bana babwate muna bale chitabi ega ya corona kanyigeri ase bintu bine kama kiabo na iyo gango kwanira nyasaga to makoranga corona wo ose kende zengima uraba alimu abana kure sukuru oa baibolika barabalera barabalenda barabasoma akiboli ntu abana abana isiko one furu year ngagi ya corona chimasikyo wesi distance omokweba corona gato tebinga karaba na abana baino isiko sukuru jansie kirubon chikanza jansie kiru tichira abantu bakakaniwa karaba na abana baino isiko muraba manya omwaka omugima kibuli togacandika usogacandika bikali chindagira obosibo karosi makarango proper amaguta nyumba abagoli bagaita bakarosa abagamba bakarosa tia wagezi yana wagezi bono kuregera tole baito gaki ndemereri gaki abana minda ndemereri sound check na kora tonde elete ende kurunga as a parento to ikira letter egotanga encourage child to perform well always encourage the child to perform well always stands for encouraging Bible bane ngera bana moyo muna baleskabo banya gasimegete mesi nyerene moyo tose kuchi kumuita moyo oli etarabo usotuoni musabe muboli tigene umwana nasimegete nyaruka moyo mugorere ryo asiarire moyo njanja mangaire tigene tia onko ebesera musirika kwa ndechiro aigubuya moyo tinga oti abana gisike kamuranje embu ochire engo nyanyole bali lakini kala murangiri ngaya mogeni ochirangi toko mo okire buyeka watenga tate ngoko yanera alia lakini amoko ngagende tu enga ngefe ayoka tu engo kerie tu ani elfu moja okanyera bageni bacha oko mami 500 ego 500 na rule gito na be family te kiria enda igo moyo ngoko ne yaye tako ni utaramote tako ni misio mwana utaramote tako ni meteo mwana utaramote encourage and stimulate the child's abilities aso mwana kwenyara ne bimne iwete ko korabmaya moyo onyo mwana okora masomo ka obwate di last time bondo chire si moyo mwakere chingo mateba sana akiboli mugorere gekoro tukirigia kia 200 usikia 100 mugorere abutai moyo mugorere gaswenda karia kayega akwe yubu ya gaswenda ka 50 na biat moyo mweni kale chinga ngwakora tebya nori omwabo ndenera chakorebo abayiboli ngo advice abayiboli ngo basemia munabana nabana isiko tabatali abayiboli bane abana umuna toleko moisikabo abana abutali tali chisaba ndikwala tarusiko somo omwana oyunya kweminza amagenda yo omwana kale gesera ngini nchiale ngo takurusia magenda yo omwana dio karamurangiri moyo nakiya magenda yale ga to etrara troya etrara to amagenda tano tuyikiro magenda ga bageni ngini yanjiyo njengo bebezenera iga teisa ina kiri moyo omwana bwigiranga naije bitobiane mbwate kaga intere bitobiane biska igemete yane chingeni cyane amori yane chikoko cyane amarumane bisubiane cyane tugete manu omwana maitenga tata nabisigete mama nabisigete akibori omwana bako nyole besa gotenga tati naona tiango ke chingo bisubiane naona ti gendo ndwere tais gendo ndetre korot ina re familia ko gendamo toyande letter N is standing for nurture the child's development. Nurture the child's development. Mate inkubuatirani. Ndubuate what you call encourage.
Oli organize. Okay. B yate o provide. A yate ba o accept munal. R yate ba oli organize. E yate ba nga encourage. Bono kwa manyire kiale mo. Bono any letter any go te ba nga nurture the child's development. Nurture. Omwana yone korose no mwana osoma mokong. Mosomi bako moiso abo mwalimu abe doctor abe engineer abe aviation officer abe technician yani nacha kiriancha mubwati sikoba kiriacha moberange anole ke moika ke masomo ke buamo omwana anole nolio omwana spiritually nolio omwana socially nolio omwana academically ama NP omwana ko yubya ngagita atakibuli injira njandekerete fees yakondiri akora chikona alege barua tatale watchman isome omwana oli akoyubya nero mwiri aseka haki pakangete abana mbara yabale so encouraging. I talk as a teacher, as a professional teacher. Abana abange sukuru ko bale parade abato waida ni vawo mwana ero le sukuru ebiaye ekerasim aboko bangu mwana yana siri asiasika asiaye and they will make a very good leader in the future enjere bangete naye ka muna baje te kayo mubuli ajajaje naye ngote byundigiriti aya nayo nyuwetereti omwana oyo ne mongero moyo ali ko nyaka mo control tadi ogo ito mwana bosa oborogo mokungu wekeri omwana oborogo mosacha wekeri omwana wakomwana sukulu nani ntwereka mona unsupa mwezi mwansupa wakomwana sukulu motuka pa mwana okuro chumula yake sokoro koje kwale mondoro sete omwana na okuoye bono mwana kama itikene especially bidye bisidini kyokoboli omwana bayiboli bana gakine nje ronde omwana liraika abamoke abamonene abalende bali abana baro babanje gotusiorran barabutumye omote ayo muno bati right yogo choko mwana o ijatole mali nandi to akoite oyino lyo lebugeka lakini omwana ole burunge yo abo bwechogete moberange kai ekende togende letter T. Letter T stands for talk to the child with respect. Talk to the child with respect. A letter T, talk to. Kwana no mwana za masikani. Akiboli. Wana barakota nga nduwa te masikani sa wana. Mobuate. Lakini mbale batabuati. Mga koma nene. Bwa masikani. Ekolere ngima. Ya kwana mangana atali sonia sa wana. Paka wana bata makuchubuni. Bago tiga ebiye. Ekiri ngibona. Kale sika abana bagusike maranga labo nokali kwegerera abana ya bayiboli mbale basaliriya abana none okwana woka enjera abo to okwanira abana enjera to okwana ntwe kaisikali munguna no musaji mukuno musaji akiboli abana bangokora mwana bire bisinini mnamona akora nakate nemuna aliro akate nege alisi komoin itantala kaligerete mno ko maningina kali kaga kuri kali kasa kaga chigwa kabekira etebu iwakire bicha nando bekirega abonko ino aho chawoche skuru atote by the way matukana mange skuru abana bali abake barakote muna mmeteka acha ticha ni kuambia aki tati alikuwa anakibisha mama round kwa nyumba round na jeta zikito brandio bonobi kama kwe mwana biko bugasi koneki mama kwa watu mama kwa watu na baba gaki mama kwa watu no okay gochi koligereria mnankale maranga ande bwam gochi koligereria konyoro mugaka akiboria abogoretie omote a orobara rwechingo isiko akomyoki umungene gasolera round mungena abegete yabuka misiyoka kaki omugaka amanege sindero wali mwana sikabi gote bya mama byoka baba kubatu kwa watu ba minto na kyoko so mi abana bon biche kyoko ro abana shwali anya ngino waza toko mo ikaransi ngora igo matenga mukungu inju wa ikaranza maete kwa gosira igwase kwa gosa kwa ngose na gechigu dikango ko ebiboko change
ngito kwegeli abana bono ngane talk the child with respect letter T abasata abange ne tobolete okora amu mukungu asa abana iguru ngari kungu lijaye kesakane kiri mu bondo mukungu ase kesakane okora amu mwana obora amu muruyo ogwanje tasa abana iguru ga kingari sakane li kungu li ngaya kungu akagenda vile n'abasata nabo anya bakungu nabo kunyora marune lichara kwajire rende kigo kwana uchaso musate kusuchaso mukungu sibwa abana omoroberera sembe one chi amate cheito family life obu amate bwito ne chi amate cheito na kibolo maranga mnanko orega ni bata abana ya sansi na abana batatu na ino wata abao lendo munu ngyo kwana uchiasa abana asomo ngino wekera abana baro abana banyasaya abana nabanta bangaini mono tatika batabwa chinguru choko totebe nabakona osomenge ndiga kimama akore neke ekitata akore neke bekeroki boli akibone kona uli abali gabona bana kurwana kila lituko akona bali gabona amaru lyuka manya abana aboroje tukunywa maru twekurura para tolechu otoyoka igomonyi gwetolera ngori yoka tole bucha yoka igomonyi gwete para gweta sabantu igoro akyo mwana akorigere onko mama ne iboko na gweta segete kanyoro mwisho bekerese iboka komwase iga abana bali montegerete monyi gwete tinate amoita abo boli ruse ya abo bonate abanga talk to the child with respect ogo kwana kwao owesoka kwao injira bwebegete ebeka samaskar sabana bawo especially asabana abanene baki bali baje konyole nyoma yabo baki bali bangete nyangi bali yetu konyola chinga chiabo bamasikani omwesiko yota chaseliu nando nyo muntu bye nyangi buya mwesiko nyo remere mongo rabutwe aye mungino kaleria ikolere nango tebya yaye enjero gutriti mokamu muro okabu nero ranga musiko nerabe treated ya sakale gusa talk to them with respect aye kolere ndige tyo musati kwana mangana ya masikaru chase mokamu mura keitat ayo mungino lia kolera mokamu muro mo kisangyo isikabu lenda yoko motebya talk to your child with respect abe mokamu mura abe no mwana oibolete kwana mangana ya masikanu chi asa tali ya mangana yoko tokani tali ya mangana tali insoni na mabesana matuambu kora mu muntu lingali ko abana bara usaba genbaro akino yako gatindete leta chimbebe toyande letter A egotenga accommodate the child is good friends accommodate the child is good friends o accommodate no wanjirana anjirana nandalegania abana babasani babo abasani babana bawo banjirana balegani why they wait to yanga tuatali runa basani baitu mami rafiki yangu tunasoma na dad come and say hi to my friend huyu ndiye tunakaa naye desk moja huyu ndiye tunarana naye desk moja accommodate letter A stands for accommodation accommodate the child is good friends even good friends abasani babana abaya balegani banjirane baigwero buyanga abana basani babana bana onye kende kyale nyomba ga abubaye onye omwana otadiro omusani omwana omutalire abo omwana omoke abo omwana omonene litoke rine gitiro ngali ndabali komo abakato turaro sidagira kini abakato rali tonto ita babarulire basiba boko barulire tunaro sikedo mwana one musani wo mwana one good karibu chikwanya karagake omwana uri yakuga tata wali kanyo musani ono mukwanire ke kijana habari yako mzuri yango yes unasikia unasoma na kijana wangu Nyambaria yes mnafanya mchezo ama mnafanya bidii tunafanya bidii yango haya karibu sana haba sit asa masomo namna gani yani igubuye ko amano mwana umusani bo mwana tali yo tabani aya ngakiwoja bwana nisejiga ni matena besiko kuna kuliga tete to kora bwana sira kuru api moshi wa kuligere ngaki umusani ono ntara to some na nabi wa kwanacha omwana tabwa tekerengere lyekyo kwa mubekere kerengere lyekebe talk to with respect yani accommodate anjaro mwana yo no nyaba utana boiro mumrono moiseke kara take time abana matemba banje te gotarirana
Omwana ale nyaruka bwanze gutarira omwana mu basoma ne tali asobo jinga buli bon yaya njingwana muno mwalimu abo bali bondigerete abana mbale bayibwe na amanyi ga yogo tarirana tali asobo saleku yaya tali bawose bala basaleku ompuna bano omwana ale nyaruka yanjete gutana murabono gusaba sacha mono omwana oyaye mu accommodate keitar but carefully oko mu accommodate goso omwana gani buya carefully and wisely mate baba mbiole kai ningo maitele na no yo jesu no yo maranga marango barandi otra you know very good kabe buya muna iso kabe muna iso kanisa kyogo kara muboli amaswali yoko manyanga kanisa kyogo oyo kale ngoli mino wekere form 3 4 mere ma time ko humanity simene mkiwa chora chi arts then history geography pisa inga kwa chora yani uko molenta kwa mwale ngani ke masomo ke kanisa ke buamo mwana oliwe ibuyanga ndoje tato mwamaranga kina bancha abayiwete buya na ajire so no maeto mwana ino obwegeja so mwana o nabara nyoro mwana o ikugambwa asikitachi ko itwa mokonye iko mwale gani injiro kwale gani abana abasani bo mwana o yora rose wa mato buya mono kawo kwa otinde kumune sucha abana boko bakurunga pathfinder pathfinder ito isokwa intoko remembera moto tigere to remeke burekeroki na ande matching nintu abana boka beiwete buya na roja segete mwako yo masirete obata abana banje te pathfinder mono SDA abana banje te pathfinder mono yani kama gure eriti muri ya pathfinder no bale dioka ekero mwako ya kwete umura yo pathfinder we district bage station oba bangete bakanda comparesa abasani babo because kulo mu chego mwako ya abana bali ngo 4 bali pathfinder babira bamuna babira baisika oyo amane commander yali pakati abarasi matata konya ise omusani ito bakabawuli echikumu yose bake program yamba tengambi yabana sebi nyoro binde ngoeta nara ekenyoro abantu basibogete babana li baka pathfinder ya ndi umwana obo pongezi bikwe kubiya abana babete uniform badate ko ndi pathfinder obo bachori bakomora yobo baleteri bati asoma chiama nibekenyoro baleteri bati asomolisia gosomo katikist gosofata uniform chiabo matching yabo kwanza nesanduki mboro bagore pake piri ya moja baka nenus kenyoro kyalwe abana ba contribute bya kapisa emero beriere yabo kuri maiga jaja kwamanya wekali tukuli mo sabaro ikirenga wono kenyoro mutigara maya baka mutigara maya ngo banga tolo lika moko banganga abagaka bekenyoro oyo osirete no mo pathfinder abana beto pathfinder mbe bangete ko ni pathfinder obo omora yobo nara to tebingo tata urwa maereso kiyo tenga mbia mono karibu tata bono no buo meteri kondo ko sabato cha como sangre kano abale psikologo tripo ko cha como sangre kano mbia nayo mulisia nayo mufata nayo makatikist nayo cha mani yekenyoro bona ayo kubugo ni byose gose bwata li kono mne cha mani yekenyoro bwata li kono mno mulisi bwata li kono mna pastor bwata li kono mna fata bwata li kono mna bishop alega ni abana bakoye ni omwana obo kobe bangete biya beigubuya macheri biya bali meke bule babange nyangi yabo batongie misuba beigubuya anye ko na maiko na kurati amatanga lyoka Paul oyo maranga bwa abana batebya abayibuli eruse tindigo saba mwana akugose ayokwe ocho tinde kuna serikali y'abana no asoko nyora abana bangete bintu byabo bangero moyo tako bakemanyi bakase miro bili y'abana babegete uniform ansi ipi no bino gete gotire ntambe mwamu no bino gete santi gatire t-shirt erikire nga yes we can we kongeti asa abana gatine chimbuche aye bali gani korugo saba bai program babwates ko igubiya bono you are nurturing them elindo baba bage abarai ba man tiangi ja saba ka bekenyoro omo ako inu gasire take over erane kanisa erane kenyoro enda mone family matanga na nataka nyoro bakongwa so iru gwango iga
omuntu atachori omurabi weche amani asa matangi kenyoro kinabwo igara ase ko nyurio bantu bare babwate ndigitanie pesa no burai bwa matanga gosoburai bie kanisa gosoburai bie kiombegete atachori igara ase gwateka abande batige kanisa nga tinachorete abande otiagwa na matango choko satano bali maro gamba chorete bantu bare kenyoro ikisbanga nayo yongo kwanira abaibole tona abana isiko ngagitokorera abana muna tole isiko nabwo etwanyora reta yatenna nga accommodate the child's good friends abana baya abasani ba abana ba abaya baligani lakini abasani ba abana ba ababe you have a right no moiboli kokana nga ya esawe yara ya kuje kunyoma ro yara ya esawe yekuibera ya esawe yekubeka cyanga buyiga ya esawe yegotena parobe obikabri apart esawe yegise ya omoiboli ya ntegeta ngo tebya ya nyugwe to ntegeta sere tinaye tip naye ta tanga ninje naye ya Angela na abasani ba abana bawo carefully and wisely. Now on the other hand also mno moiboli tachaise kana abasani ababe babana ke toko ro musani o tana bana abibi o nga yona bana ko tana bana nga bana ko igwana ringi ngor omwana wa tana bana ba konyu era tari konyu omoshona ajo sokani mo tani sabugete ngamobe kaise kwenye kile form 3 ando je form 5 no kuona ero masumbe kabugeka ngamobe kaise ngamokuri why egentunkira akorda tana gokora agocha butuko sambi goji komobori ngane mepira eno kuona tiga Steve na Joshua nel bali babere yaya oyoyo manena majikoranga esabu na beko gero mwana asale I talk through my personal family life experience muno moiboli obata abana igo mwana boko mukiri kolose byale pathfinder bya ogenda basawa bya ogocha osukasini komera ka grupu gete umwana ingo sirale nabo beke raini baone gari kitui ndore ke barua kiaye kama te yano abana mino bande bebangire naye bange anga kete sini ga onto bere byampiri ngenda onto mere credit buyana iget na so ire mere kwana ne mono mukubwana kakwana mukubwae ando mugusi kama ya tambi ya mwana soko ngero mane meremo mondendere ne kanisa age ne jiru murandi agatabye kanisa ene ane chengo genda basi matoke ende kama nkai gubu yanga ene kwana soire asagiya keita naye manyu mwana mubeke bya moberange lingana liom eleta yo moele ase parento letter L ego tanga lead the child by example lead the child by example lead rao mwana aso mfano ubena ebika tawo te yo mwana gotia kole gotia tiga maru okonyu tigenya sore okonyu tigo na gotena pare ga babere go monyu wete na no bwo metu dade waite ire miaka oro mwako monene kolera turaru para igo monyu wete kabege sambo kere moya sabana bawo morobeli ko nore ndone ikera o morobeli bichama te cheto family life oyo bono ngoko raiga kotono morani maranga pastor maranga ko se evangelist maranga ko so mwalimu maranga nele bono kula bana saba to marago musaibo ko sema ne ruwe akira to ko chima piri ibara mona recho akonya recho abana
aga break ya kwa ke kale kon tebi ngebange riya sokoli kabon yani kabeta yaro akesimi yawo na dama iganale gangurwa yawo to chongite ena chereli tari kurunga roll na kura parento na cha roll aro voice of victory aye nande abuto kiro kwa batande abutoka as a roll to whatever R stands for remind muinjolie aya O stands for observe the child's behavior omwano yomo kana koma monitor tabia aye nayo omwebuli ora akonye serikali okonye omugambi okonye omwalimu etabia omwana omuna kwa manyora yokana munale sikabu kana koma observe lakini abekera topic erero nga emirimo ya Bible monitor observe n'ekingendo kyamuna kire ruse sikabu no motomesa bali observe munagenda munairana ta chanyoro bakongo bekera serikali amagoso aya L letter L stands for listen to the child and share. Listen to the child and share. Ababoli bana montegerete tegero mwana listen to the child babuli abange bali kotegera bana mawaidabo amaoni bako rumbali naacha ebiriro bako rumbali naacha tegero mwana ruseye ebon omwana wategendana gotekia mana bana banyasai aya letter yo moili letter E stands for educate the child to grow with fruitful and desirable values and goals. Educate the child to grow with fruitful and desirable values and goals. The letter yo moili pia se parento role eguruku E. Letter E egote abono mwegeli K masomia mangana yo kini omwana aleta matunda yoko iwera amatunda amaya mwana oetire omwana olikiru aina matunda omwana okorre nyangi aina matunda omwana agachire nyumba aina matunda omwana ogorire gari masomya chagore gari masomya chagore nyangi kanisa mulandiri maranga dai kwale kwegeria igoro yemirimo ya Bible muna tole rusana abana bona omorobeli kyoyo chiamate cheito family life rieta bana wate abandi limara parental role tuanya ra parental role eneri sete sina parental role emirimo ya Bible kere lete wate meaning maranga kimbona igorere ti irolera P stands for provide. Letter P kabane biganiri nayo moyo Bible provide. A stands for accept ajo mwano umnare. R stands for recognize tema komanyo mwano ekiare ose kiarabe. Aya E stands for encourage anya kuamanyire momo E encourage. N nurture. N stands for nurture wano kuamanyire moikange akine morere muno moiboli. T stands for talk to the child with respect. Talk gamba na bana au freely kabo moiboli ora approachable not unapproachable. Letter A atebanga accommodate the child is good friend anja bana na basani ba anja basani ba bana bo mwano. Letter L stands for lead by example. Ra bana bao aso mufano muya kwana keliora abana bakarale munolo ta konga ina abana ko batabuja ko luja to kane rieta role ari twanyo le stand for remind by nyolie ba kweba bwangu muna birebike by nyolie omuwagi abanyoli mena abate. O stands for observe the child's behavior bona emuno moyiboli observe likile kindi omwana omuna agenda tukukina kurumnale ke junior secondary yo senior secondary yo university itivet kada ko observe changes tira salda yo tote ibwangu elido nyora mangano otebie kanisa yo omwana amusabire eserekali nkonyo omwana usalikire omwali munkonyo omwana yo nkugwala ekere ko observe. O stands for observe. L stands for listen tegere ro omwana ta ko mombike tabwa tikenda na hotel. Aya letter E yo moyo educate ayeka wo mwali mu mutanga ni bo omwana ebon abo murabo boiseke abo yo mo batano ikomba be kamo be basomya maskani kitabi chingia koruka na temire ke wake simyo mo itageti ate beresato kona kurwa maigaga igabene na bayetu ne lie sim ena beli ende na batebeti ke ye paper no era se team anye te yo gere 967109 967109 ne paper ba ko bol sadaka amini ba ko account uli ke sadaka
otome mna ligwate betwaje bukonya aramba libanye olutuor lero tomaye ngirole namba ye baby 967109 967109 ine baby kare wajira mpesa ba ko boli account olike sadaka bono enamba ye leti maranga bona ikire mai wake sime bono ejo 0736878765 ine ye radio bono ende bona seti bo yora seti 0727 834-311 0727-834-311 nawa ete ende 0784-149572 akabone simi yangu na kurwa maigaya mwanga ete wiki ya ete ngima ntaru ete igoro mongita kuruji same chaburangi ono wake simi yao SDA ndowate plenda nyabuto pamela nyabuto no manjo ya Joseph nyabuto abana ba Jessica Yabesh pamoja na Lisipagori Kurubigo igaborangia sidien so murario minto recho Kurubigo na no erange sari bironge sidie amire birangia sidie ndowate birobigo Chandra sidie Mulision Soti my brother how are you Mulision Soti mungwana Daniel Soti no mongi no ayi kista abana wa ngo kwani babere Fred on Soti na abana wa tengo ani Fred on Soti amane Mulisia Anton Kurwa borangia sidie nande nyoro Mulisi na Asoni Tongi wana Mulisi Oichoy Mulisi David Kebwage amane kambi chairman Gladys Ibrahim kambi yale ngengia sana italinga bakwani mnabanga leganetie saba sina semere memi yabalisi bana baborangia sidie azina kasomiri Tiranenge patron school area kana somyorro miaka 7 ngoroborangia sidie mnyoke paka bonchali PH mata wasone bochali PH ga alisa bojakeroka akesimi yao tukolero morobili tosire okore tagetia teibere kurubo chali PH keroka ali nyole lichongundi no manchoye okorgudoris abana bae no mache Dibora na Felix ngorobo chali PH keroka ngenda bakanya mache town PH nyole Wilta bosiboli oyagi mwana one kegusi mwana one nyomerete akorukunga Ronald Ondieki kurwali sali chikambi bono awante ingwani abana bae Josh Millicent na Peter na Preston abande bale kama mama mwabawante ingwani mungina yuniko yagi kuruga ali angasa munyakoni masimba bo ingwani mama mwabonde mungina biara okurukwesta mungina kurwali ebyos na tato mwabo kuruko yagi kurwali masimba jise mutiangasa SDA atanga tosaberane kurabo no mai mnyoke bakaralia isa mujanya cheki nyole kase ni ane ukali nyangau no manjo Emily abana ba Collins Vivian kutoka Pondo University Maureen kutoka Mongina baba na Jaden pamoja na Regan yewon abuja cheki bado kase ni ane mwalimu Walter Mauto no manjo Gusipora abana ba Ezra pamoja na Vivian yewon kase ni kura matundura nyangau nere no manjo Gudayana kamwana kaba kama vipi anyangao mwakwani boygo kase ni ende ukokali omete kase dokali omete nyanga omete matundura tukura rokana nga soba len tayrin kwani abana bae Delin Boruru Esther Abigail tukura murokeke sana ende Songo Priskira Mbombamba na mam Catherine amongena baba Catherine maiga iya iki agesi miaulende 0736878765 aso ukolera yango korango tinda dosa rinkolere twale ngomurulu chama yeto family life abu abunya cheki mwa matundra village nyoro mugambi ndandanti yane kwambo kanyangau maiga yekere mara moja abana ba kwambo kababa kazini cyane buwali ukali Judy umwalimu Walter Mauto Elina Nyaboke maiga yekere mara moja boye kase ni ane matundro mete ngora muruka sokoro yane no mwanjoye Lydia maiga yekere mara moja sokoro yane maiga yekere mara moja ngwani mbombo ne kase ni ayo muruyo kurwabo ngende bakalio suka PH nyole Samson Omali no mwanjoye Stella abana baba Sainabu Cynthia Ivan Marion Jaden Faith Anna sister na bande kulio suko no babo ngende bakakiumu Central SDA Church nyole che makemundo oyakoni matunda nsali ne chinyanya ya bana bayote bangwa Regan Grace na kwambuka Simon nere Simon konia chingo konero kwaniu abana banya sai maiga na yenginjo yewon agesi mi yawo ngaiwajiren agesi mtokole agesi mi yawo mwali tokole otenga mangana na ikaga abo abana no bone ko maisika ngo wara mangana maranga kwani kurwa ndiri maranga te bali kene momentangu
Urujisa majake radio sugo sublocation nyole. Omoga Mr. Koroso Itra omogambi one. Ado madafunzi wana asometi omogambi okorokunga Koroso Itra. Omwanjo Lilian. Wale ngamo na batuleti bae. Waseko mayakale sina Clanelda. So Spita Rama, Samuel Choto, abana tuleti bae na Alexina Magalena ale ngona era jare diokemwa. Kuruali Soru kera so Bugalia. Papate na Jessica Sendeu. Mosoni chianga gali kere junction. Mugambi gana muyada ko lemel mem yo tangire ngombe ya kuri koronga ki ya karate nang muranga li ru. Kana gilo murani maranga jua. Sabira waisia. Anda maina bana bakaba bororo. Bakage simika wono manyana lo gocha ata wana wende because magwa teru. Liji ko liga liengo tali ngombe para. Nguru amna kele nya tunde city nyoro mulei. Anda ngo yane kewa yeno molisia. No manjoye mama Salome abana ba mwawo chikase ntiane bana ba chikase ntiane nyange no ani Samson Roots porn nyanjama abande bali ko mwatenga mwala ni wasikambia lya tundo tale 9 na ligo chaka nderere ko chumotwe basi bono bali ganirie nda bwate ya jire ga so gukorra na ya monda bwate ko sibire aro Voice of Victory aranga waire wiya babo ni ngona ne korwai oya ko ko Idris Kenyatta kurugia bunde ya bunde mbiere kire na ya ro nga kia mangana na ika uba amangana yangi kerega iga nanya watire buya ole na bana buo na bana bategera ire buya sana ndavi ngona kiwairire waire buya wono ngoko ganekie mara babengia baba mbia mono naye ko kugenda genda na nyasaye amina babu mwana minto mbia mono mwana nyasaye nayo tiane nyasaye na bana bawo aigalia nyatunda balisi bana babo Giripat Ezron Joel Omae Mosota Francis Thomas na church kwa ingi mobakwaniri na ande chikwa chikaini baitiriga kiobegi amini yanya tunda city church kiobegi no yaliganiri de somba nyasakia nyankono ni nyancha na kenyerere chikawata matera chiko za korandu wetera matera ase kambia yanya tunda city church. By the way neti yana ngangere go chaka chasko chaka nalimo nimba manye na ende ndwe amaiga abene kuchasika kambisa yani amabaro kanenja senkoru kuruke umbutan shibo molis cha radio soro no manjo Eunice abana problem funds Wellington na Mary Vane abali ke komone atenga kwa na members ba bonsi ba ke township mulisho mutanga ni kuruku Bernard pamoja na kwa leader Vincent volume 5 request ya tarawa tanga tumeshukuru tumeshuhudia atanga tobeka tara tumeshuhudia Mungu asimame na sisi. Halo Voice of Victory. Ya mbiando ningo na ningo roita. Na bodo. Ni maeta bosi kuna oso mikiru high school na bana bana oso mikiru hapo. Paka bosanza moino paka matieli moino. Amangana na ika ubuya. Na ere ya bana ba ume juru diska ambia mole. abana bya bare no mate na mwana kwata ba bya sana na ki ulo muy boriare na bo mwana ko ba. Kyo mwana nga yo aga ko ta na ko ko ta ba minto gaki. bana nya kama ni mate na mo manyete to komata al sabgiri kongsa ya Voice of Victory. Mongero nyegerio mutunga maene mongero nyegerio mutuko kwani nako maete mongero no yo miso pase no amengete kiamo kamega no tu kakire roje ke taramo muno mwaje roje ke tana mongero kwani kula semeria ndeye studio lechi sobo mwale kula mongero tebire nga pongeza sama igayo kurusa mwene sidie chacha ike mwamba na chemi mwamba buyamore abana minto kurwalisa mojesa mwera agena muturumesi moinaria yaote bukwa Nicholas nyangute mukaya kurwali nyasumi bairwa maigai mara moja bono tebiringa maranga maigai nyaike bono maigai gaso bya kapsa nguru amna kaba maruange sidie nyo Evans mainya aso gukorera ama hoteli kwa nie ima mumu abo Maria osemerike muntu ama Nelson Gakonge Dan waigo na Kennedy Mainya kutoka USA no manjoyo Grace bas maigai yake mara moja maranga lele go tete squad ngaso gukorera igoro nale nge kanisa ya Central
By the way, kelota ji etiara mononda nga kure studio nyo urwe na ongo jina korobo na shiriki. Tane pasaka no ngulir. Teta isi ane go tomaka ne pasaka ngulir aga na toma neronka. Bobara chukigati omuchachi ane pongesi asemere memia. God bless you. Tokura una Janet no mulisio male Janet yongera principal. God bless you asiti mu bobara chukigati nonde. Tori motwe ntoira na maega. Tori motu kapisa wana minto mwana mukadorin pora soko sirise. Na ane ngoranga mbito toko bwatra no nyabane ntori kan 20 asenga jemi robin. Basi bono no nale ngeki Central City Church tukwale gani kambi yetu ya chakalera bageni bachire kolenge baikire bono baleganiwe na njenyo ole gochonji ko balegani. Basi bono nguru abungere Catholic yali nyoro mungino bucheni gekonge okoni gali kisi market Maria agontenga maranga twebo ngwani abana bana Titus Sabina and Root Angel Annabel pamoja na Cheni mdogo. Basi bona maigaya ikire nyasa diabaseni mwabira baya tuwasangire buyana inwe bono wikarande saba amindu wikarande Jumapili gocha wikarande Jumapili gocha abana banyasaye gonda tukokora maigaga igabene na nyorire kuro iga sense ne yende studio kurunyango ga ali se mojanya chenge CDA semo yane mageto how are you semo mageto maigali aono ari gosoera muna kwayanga na ruwa buna abana bali bane baje kuru bane baba how are you baba ngwani nge baba yane baba kamuntu kanenga nge baba kagwa Ashley go say baba kaje the voice of Victor no kane brother ya kurunga Jerden go say fans everybody sigali grade 8 na Brevian ni gali grade 4 Brevian mambo gali grade 4 pamoja na Ashley gali grade 8 na erebo igo monte bia sana maranga kolera yango lega na sai isa jana chiarire ya mane chiarire anoji kwerra asame ya fundisha lero ekia twegere bia bana banya sai mwabeira baya bata mo se message tinjengi tu yanda rango sinero konyora kiro nsome ya moyoka okoranga yanda rango ne kiro nsome tinjengi tu ngakyo ta somera nse kobutwa ya mwaka jisimi bia sana ono mwaka tigera bono mwaka simi kya musuku akabono sajeto chiarire na abasabira maya ngimana twegera lero parental role asomoro belwe amate cheito otwegera muna tubente kulinda abana baitu muna tokubarera aya togokora maranga akinanyorwa twanyoranga moiboli provide ka abane kibagatakira accept banje muna bali recognize manya muna bali kiroyo mumanye ikiale encourage ba omoyo nature balere talk to them kwana na bwa sobu anchani bo boiboli accommodate ancha abana basandi babo lead by example ndi kabo mu buli mutani kisambe kija oinoko ingera buya aya role ya magotena ki role ali yate abali mind nyuri abana mangane masomo mbeba eliyo mo ali pio observe aya twakolera abana abo basomi naye mbiyamo nasoko bategera lyabaya bona tigato sabe soko kolera yasa tato itole yo mbiyamo nasoko tugiria mangana maya muna Bible na abana abatole siko kama bona muna babungete school kurwa Voice of Victoria Red TV ekiganze kya maseseni biyamo ne kyara watu kwanira abo libetino mwenda ko shana abana babo enga kingi ya wakwana butole ko moisiko tokonye tulindira abana tokonyara kubalenda omonene bali bakonda bogeka Yesu tubarongeri toyaji semino bungaini maturamenye na abana baito batusike batuanje bakora yara mayemuna marika teba babo musasoka singoro jitu muna marika teba gitabu kemerengani agatora rongei abana tonyoro musasoko tonyoro marembe ekyara bono barikiru bakore skuru bia bakore chinyangi okuro wanje kwa Nyasaye tuanje na twegere Jumapili goja na ndo manene wanje otoikyo tulindira abana turi ko moisiko bagirusa yairire tuirira abana chikanisa bategerera mangana awo yogotoleka mero bulindira abwati as Voice of Victoria ndo bona si program chinde twagotanganire na twende ngambi ya mono twasaba so gwa moto into wa tuyura Yesu Kristo oyoro motorito amen. God bless you. Same time, same station. Evangelist, I'm a Pastor Maranga. God bless you. Bye.